Kardom donmarlitum, Sir Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kardom lapen kurvangthu chepajir-iklo. Donmarlitum, pini ilitum Karbi lam along son throksi aputhak ilitum charlipon-iklonang. Lapen donmarlitum, nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe-le mate subscribe tinnon. Pini Karbi lamlir along ilitum kechengsi charlipon-iklonang labangke me. Me pasoni do, isi ame abangke imelin mate mehai aphan, isi abangke la ilitum an chetun jedang-i ame laphan. Tangte alamlir pen kopusonsi pu-iknang pu ilitum non charlipon-iklonang. Aphrangsi chetun jedang ame aphan, mate akar kedo ame aphan. ME, me, labangso me alamlir lake sijir, si-eng, porma pusi pudam-iklo. English pen ke fire pulo. Adonuthu me mate mehai aphan labangke sanglin pu-ik aphan lo, lamlir pen ke. Adonuthu labangke manthu. Manthu aphan ilitum Karbi alamlir pen ke toman, kakitung pu la pasoni aphan lo kepudam. Adonuthu alamthe labangke mandu. Mandu aphan ilitum kadokave chini-iklo lake kormandu pulo. Alun along ta do mati di, Sir Jiten Terang pen kelun-ikpon alun lo. Kormandu along sampung vebong. Hala kormandu puke mandu aphansi pudam-iklo. Adonuthu alamthe labangke mahang la. Imhang aphan he. Mahang aphan ke Karbi lamlir pen ke mumang pu-ik aphan lo. Adonuthu alamthe labangke matha. Pu matha ding, pak kamatha dodo mati di ilitum hedi la matha pu. Aphan ke Karbi lamlir pen ke jadi pulo, munthi pulo. Isi komane ke lamlir pen karju ta dodo mati di pen. Pisi munthi-ik dinglo nangli ke. La munthi-ik ding mane pisi matha-ik dinglo pu aphan lo.